Anya laki din! Elbe, limabas ka din ni Uncle mo adon. Asino adon? Ay kat, ni Uncle mo adon Asino nga rod adon? Amuyo mo't akaw-awid ko. Isu ajak amu no asino day tadon nga ibagbagam. Ay kat, ni Uncle mo adon nato Anya? Binirngasan yon iti don? Wen, binirngasan dan iti don. Gaputawan mo ti ubraan na. Takasano? Day talag barbar kan agsugsugal ti aramiden na. Ay, anyan ni Uncle Donato. Saan pa'y gaya man nagbalbaliw? Talaga nga awan ti direksyon ti biyag na. Ay, naku na mo na nakaw. Iso ama umuman dagiti kakabsat mo. Anya lakit din ni Uncle Donato aya. Imbag ko mano talaga adon. Ngam saan mo tanagdon ga po iti kinasadot na. Diya nga rudam mo, no apayakas dyan ni Uncle yaw. Inala na amin anaalas nga ugalay. Kinasadot, kinauyaw, kinaungag, ken aminun. Wan nga rod nanang. Talaga saan amaw-awat ang ti ugali ni Uncle Don. Ada ka madgaya man, Elbe. Kano ka asimang part? Idi kalman, Uncle. Awan kayo umot ngamin ijibalayo, idi limabasak. Ay ada ka dyan tirsina Napanak na kiinom kadagiti baknang agagayam kaw. Kasta aya, Uncle. Ay, wan! Ay, unggayam. Ada ka di kapiyaw. Adamot, Uncle. Adapay tinapay dita. Ay, go! Agkapi man nga raw. Ay, katwa na, Uncle. Agkapi kay lata. Awan mo tidakas na. Ay, basit laang. Ado ti kapi dita, Uncle. Ado pa ti tinapay. Iso amangan kayo latan amangan. Kunak ngamin. Ni Uncle yu adon ti mangibibos iti insangpet mo at tinapay. Apay manong, nasakit ka di tinakam mo ta inibus na ti tinapay? Saan maut? Ngam no daduma, masurunak. Gaputa kayat na amangan iti kumpormay. Ngam saan matagumatang? Anya? Wen! Day tati ugali ni Uncle yu adon. No adda kortana. Saan nga gatang iti kanan na? Iparanod nakit diti kwartana kadagiti kakadwa na amang inom. Nga uray awan gayam tinamnamaan na asang patan na at taraon ijay balay na. Ay, una yan ni Uncle. Talaga adi pa'y nagbaliw. Adamot itay. Kuna nang agkape iti basit, iswa ko na kang agkapilat na. Ay na, day tati ugali na. Agkapi akman basit, mga anak man basit, kasta ti kanayon na nga ibaga. Ngam adumat ti kanan na. Anya? Wen! Uray po utam. Paliiwam no addaman ti pagkapyan na. Agkapi akman basit. Ngam dandanimot ibusen na ti sanga termos akape. Kasta aya, manong. Wen! Isu ang marurudak nga raw. Kunti may sa akagurak nga ugali na. Nalaing nga agkape. Ngam saan mat nga rod at tumulong nga agkirog iti kape. Uray buy-buyaan na ninanang nga agilgiling iti kape. Saan pa'y atumulong? Ngaminton malpas, alisto nga agisilupin iti kape. Talaga adun sa dot, day jeng Uncle mo. Manong Donato, dakkel matitangdan nyo kano anak ikumboy idi kalman kada pari Hubert. Unmart, kasano nga main. Kada kami laang tinagbunag iti patatas da pare Hubert. Nasaya at nga rod no kasta. Kat, inted da ka di amin? Unmart, No ngay agopen ka iti savings account mo. Tapno adda pangidulinam iti kwartam. Tapno di ka mailawan amang ibos iti tersena. nay, apay.
Naglaing kamat unayan, Gladys. Ah, Manong Donato? Amaw teraramidag. Isuasanan ang masapol nga isurunak. Kan may sa, anya ko ma, no ibusak ti kwartak. Si kaaya ti mangmangtad. Saan, Manong? Ngam kayat ka laang apalagipan. Asaan kayo nga umububing? Iso arumbang laang nga agidulin kayo iti kwartayo para iti masakbayan nyo. Ay no, adamot panunot ko, Gladys. Amaw kasaan akong umububeng. Tauray si ka, bumakbakot kamutan. Ala, wunan, Manong. Ala, nuawanan ti ibagam, pumanaw kan, di ka manaktak, tasarakag dagiti kukumparek. Ay, talaga asaan nga amo ni Manong ti dumngag iti pamagbaga. Ay, apay aya, Gladys. Binagbaga ak adina ko maiibos iti arak ti kwartana. Ngam amom ti sungbat na kanyak, Manang. Kahit anyagay, saan kanumat asyak ti mangmangtad iti kwartana? Iso nga awan kanu ti bibiyang ko. Ay, anyan day ta pa nagpampanunot ti kabsat ta. Nalabos nga rod, Manang, ken kunana nga ammo na alumaklakay. Iso asaan ka no anas ken nga ibaga day ta ken kuana. Ay, day ta ti maysa, no apay ajak agsasaw. Gaputa di na mula denggan. No aday baga, datapay ti agbalin adakas. Nalabos nga rod, Manang. Ay, no lalaki akla siguro, ang mga nunatibab kun ti durbab a tao. Ay na! Ay, sa dino nga taas ulit ti lubong, tinaggap-gapwan dagito'y atat tao. Ay na, naglalaad da. Kasla saan da tao? Anya? Ay na, kasla imbati iday ti uram. Kita aman dagiti kudil da. Ay na, si kamot tatado na to. Iso dati tao ni Boss Paul. Iso adi ka agsasaw, iti kasta tata. Ang mga numangagda ka, kanya pati ko na inda. Saan abali tapod numag? Uray po now, nasaysayat lahat no agulimag kayaw tata. Tapno di ka maisagma. Dito ti lugar kaw, am-amuda kaw. Isu asanak ang maisagmak. Am-amuda ka, ngam di mo amuti panunod da. Ay, anyan aya. Kaasimag dagita atat tao. Kaslain nalada amin, ti kinalaad. May bayan nyo ka day. Sa nabali at asamot asi katimang bakpakan ka na kwana. Anyan ni Uncle Donato. Apay nga taakas jay. Apay ka day? Apay nga min adi agpapukis. At idug tibok na. Saan pa'y nga agdigdigos? Ha? Day ta nga ti kunak. Ay na, idi pa'y lang nga imbagak nga agpapukis. Ang di na nga rod matdangdanggan. Ay, una yan. Ay, sikaman ti mangibaga. Barang sikat ti danggan na. Diyak kayat. Kano ko na ninanang adi na mo ti mabagaan. Huwag na din ko. Kat amangan noong tan na ka, no adda pa'y ibagam. Ay! Nay, asino ay ikat katawaan niya, tatado na tao. Ay, dagijay kunayo a tao da Boss Paul. Ay na, nagdudugyot da. Pagkunaan niyo mo, tata. Ay na, ingka kita ti pagturturugan da. Kaslasan anawalwalisan. Anya? Wen, kan maysa, kasladyak maiturad ang mga ni Jay. Gapo iti kinarugit ti arubayan da. Anya? Kan
Kan maysa, kasla di da agugugas. Kita ak dagiti dapanda. Ay no, pirme ang nagningisait. Ang mga numat maturog da, ang nakapitpitak ti sakada. Ay, anyan. Ay, mangibabain at talaga ni Manong Donato manang. Apay, anya man ang tinaramid na aya. Anya nga tatiga po na, tapakibibiyangan na dagiti tao ni Boss Paul. Ay na, nagawan kat ababain nan. Anya ka di aya timbagbagana. Ibagbagana nga rod adugyot dagiti tao ni Boss Paul. Ay, dila mabain amang ibagay ti dayta. Kat no oray isaw, nalabos ti kinadugyo na. Kasla mamindwala ang agdigos iti unag ti makabulan. Kitaan nyo man ya buok na. Isupay Apay nga tangamin apapa ati dugan na ti buok na. Sana bali kumaa, numanagdigos. Oray digos patula kuma. Day tangarod kat. Ang ibagam man day takenkwana. Ay na, no ibaga. Amangan no saan laeng nga ungat ti maramanakken kwa na manang. Amangan no tong panakpay. Agpaiso ka di ang mga sawa ka, anbain. Wain Tata Donataw. Ni kadimila. Wain kamaudyanan na sinumbatan na milangay. Ay, anyan. Si kagayam ti mga sawa ijay kalaadan da nga agkakapsa. Angam sa bagay, agpada kayaw. Ha? Kat isumaat, agbagay kayo matkit day. Unay na ita. No awan tinasayat nga ibagayo tata agtal na kalangay. Oh, Kasanong agtal naak, adda nga rudmat kayat ko nga ibaga. nga makapainsulto kayo mga araw. Anya, Kaya imbag pa'y kanyak ta mga sawa akaw. Idinto tada kayo ngay. Kaslaawan tinamnaman nga da mga yat kada kayaw. Gaputartag kayaw. Pinagsalot kayaw. Oh, anya. Ay na, Manong. Talaga amang ibabain ni Uncle Donato. Nay, taapay. Amoyo ka de. Nasakit tinakam ni Uncle Ben kenkwana gaput imbagbagana. Apay. Anya timbaga na ka ni Uncle Ben. Asawaan ka nun ni Uncle Ben ni Sister Mila. Akalalaadan dangag kakabsat. Anya? Wan Manong. Dayta ka no timbagbagana. Kantidakas na. Kunanapay ka no. Nga agbagay da. Kaput agpadadaan na laad. Anyan ni Uncle Donato. No agsao, nalaad ti tao. No agsao, dugyot. Ngam di na matkit kita anti bagina. Ay, imbis nga isaw ti dugyaw. Mariglanais. Kitain nyo mamubasi ni Tata Donataw. Apay ka di paray. Imbis akablaawan na para iti umadanin na panagkalaysa. Sa balik idin ti bagbagana. Apay, anya timbaganakan ka. Kinuna nangarap na nalaad kami kanukin ni Mila. Ay, anyan ni Manong Donato. Talaga di na amo titangtang abon na. Ay, nudya lang nagpanpanunot pinaramanak kumangkay. Nga ni papispisa nga nagtepelak gaputalakay kang araw. Oh, Kat pinapispisam ko man maray. Wen pare, no kasapulan nga aramidem dayta. Ay kat aramidem bareng agbalbalew. Nukas na sangar nga agsakit tinakam yaw no bilang malaw anak maray. Ay wen pare, kay kayat mi paya. Tabareng iso ti pagnakman na. Ay aban yuman ni Bain. Tato prag jay muging na.
Ay namanong, apay akas tamot ti bagbagam. Puno mati bagbagak. Awan ti bilib ko iti day di atao. Huston manong, di ka man agsaon iti kasta. Bartek mula da ito. Ah. Amangan no adda mangidanon kan kuana, ket adda rumso aparikot. Ay, sa anak amabuteng. Ayaban yung di kunak. Apay. Mabuteng ka. Sika ti pampanunutek manong. Amangan numapunwan da, ket anya pa'y ti aramiden daken ka. Ay na, kabuteng dakdag ita. Isungawan tinas ka na pagdanagan yu kanyak. Ay namanong, lumaklakay kan. Iso apang nga asim kuma, tadi ka kumamat aglablabas. Tata Donataw, Day, si kamat gayam bain. wine, kay anyangay, to pramon timuging kaw. Iso magkano timbakam, kinunam kano ato pram timuging kaw. Ita niya gapungay mag, Ay, guabain. Ang mga nunay bagakla day jay, gapo iti bartak ko. Agyamang ka, tasyak tinaranaam. Kasano ngayon sa balay, ang mga no induronda ka na dyan di rahas. Anya? Awang ngamin tinang kontraking kakay. Gaputam mo nang awan ti kay iskan na kadagiti bagbagam. Ngum kita magkumamit ti bagbagim tata. Kas kumaiti ka na ayaw mo ngay bagbagadog yung nagiti tao ni Boss Paul. Agsarming ka mo tata Sakbay nga agdilaw kay iti pada matao, tata. Kita ang pay nga muna aday tabagay. Sa ultimo agi mo kat di mo pa'y maramay do. Madlaw adi ka pa agdigdigaw. Kita man na kita dapamaw. Nakarugrog ay. Ang mga nosika ti matoro ka nakarugrog iti dapan na. Bain. Wain tata. Puno amin na kita ng baga. Wala damagam na kiti kakabsa mo Ang mga noy baga pa at imangkan na kiti kabkab mo. Kit oray niya pa iti pagsabo mo ang mga nusana na may kat. Manong Donato, itaman pa'y asaan ka amapan ijay ayuyang nyo. Ay na, awanan ganas ko ang makidupong kadakwada. Nang runa day di albeng. Apay ka di manong. Awan, masadutak lang ang makisango kadakwada. Ay na manong, masadot ka, wano, mabain ka. Naidanon amin kanya ngay nararamid yo, Manong Donato. Katsyak ti mababain. Nang runa di imbagam at praam timuging ni Pariben. Anya? Ay namanong, di kay aglablabos ko na. Taasino ka kumamit ngay apagbot ngan dagiti tao. Amangan no di da pa'y agbain kan ka Ang Gladys. Pasensya kan manong, ngam da ito iti baga. Awan ti maipagpanakkel mo iti biyag, no maidilig ka dagiti biyag, dagiti sangkadilaw mo. Iso adi ka aglablabas, gaputa amangan nutupraan dakit di, day tamuging mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Bakit? Anya ti si Dain? Ayawan pa'y ti mayat at humulong mal. Siyaklata amin nun, aglutaw, aginaw, aglinis, kaskadaglaba, ha? Anya ti si Dain kuna. Awan ko na lang ang taon! Dabag ka, dabag!
Ay, uray la nagparsyak mat dito'y rupak day takatay mau. Agdamdamag aklaang mat. Nga mapay abugkawan nak ngay. Damagampay lang! Awan ko na lang arudan! Awan mo ngarud maitan mo a kwarta! Ay, agungot ka man ako nakon. Ay, anya kato'y siksi abakat kun aya. Aha, di nakman sagid-sagidan! Ay, aprusak laang mat day tabuok mau. Awan pa'y maigat ang iti shampoo! Ay, isumat lagayam anasugpat day tabuok mau bakit? Kaslaumok ti bilit ti kasugpat na. Tatang, anya ter aramidam dito'y salas? Nakatugaw akit kitaem, damagampay laeng. Ni, anya ngay day tamulmulang langam, tatang. Day tatibi ah. Saan mat anak kaon? Kasano amaiun ko, katanda ka ni nanang mo jay remote control. Ah? Kat alaam akan ko na. Kat no nakaungungait, bugkawan nak no adala ang damagag kan kuana. Agmenopusan, iso akasta. Nagbaliwan nga agpayso ti ugali ni nanang mau. Jak man amo no apay. Agdamagaklaeng, nga bugkawan na kaon. Kas na talaga no agmenopause, tatang. Aw-awatam latan. Ay, tatang. Ada ka di extra abagas yaw. Taapay man ayn. Umayak dumawat Awan nga min bagas mi. Ay, ni nanang mo ti pangibagaam. Saan na siya? Nanang, adaak. Tapay mananaya. Nagkusilap kit din adagos. Ay, nasakit ti ulaw. Tawan na imas asidaon may kinitatang mau. O may kamang tawid. Umayak dumawat iti bagas. Ay, maulawak. Mahay bladak sa mata na din na oras. Ay, nananang, konsensyang metlaang no agbalin amal nourish dagiti apo kuyo. Tadiyo kay timangtid iti bagas. Tanya ter aramidan day tanalay nga sawam. Ada iti ba na ang silsilpon. Awan kanumot ti mabirukan na trabaho. Ay, awan. Ti kunam kiday. Talaga asadot day tanga sawam. Ay, nanang at ti sopot nga imbulsak. Punwak kumaday to iti bagas. Nagdakalan asopot day tawit mo. Maibus aminin ati bagas may di ta pagbagasan no punwam day ta. Ay baka pa high blood kayo abay. Ay lakay, paypayan nak. Ay paypayan nak. Anya ti kunam. Tulong ka kaday! Kunak paypayan nak! Ay, punay kamateng bakit? Plan-plan wak payla ang timapan aguldag ijay ruwar. Ibabaon nak manayin. Napudot ti ulaw. Gaputa inibos ni April di bagas. Napudot pay tirik nak. Ajak maawatan nuapay. Nagmatkan ka. Adagita ti simptomas ti menopause. Iso nga raw da paypayan nak sakbay ako maro ti pudot ti ulaw. Kat sika ti pangipapasak iti pungtot kaw. Lumuklok magkansamat kumare. Saan mo't iti panagkuna? Ay na, nagdadakalan dagita bilbil mo. Nay, Na. Sa oray mula aprusan, kas ka lamang rururaw. Nay, makaungot kansamatan kumare Petra. Amom lang arudan alumuklok mga, ipagampay lang. Na,
Madin sa ti alda mo ita kumari ah. Ay talaga, maday! Ay kasuri ah. Oh! Puduto na mataw na. Oh! Nay, agpalinduusan ka ngagpay sumare. Apa yan? Agan anukan. Pare, agsarita taman biit. Nay, apay maray. Apay akas day mata ni Kumari Petra. Apay aya. Nakaungungot mo tan. Imbaga klalo mukluk naggungot kay din. Ay, nadlaw mo matgaya maray. Kulat nga kalinduusan. Ay, Jackman amaw ko maray. Ay na, agminupusan ni kumarin. Aniya, kastaya. Apay, si kamaray. Saan ka pa'y nagminupause? Nalpasan ati pa nagmenopause ko. Ang amawan mo't pulos na rikrik nak ama di dito'y bagay. Saan sang agpapada maray? Katimalas, ni kumarim ti makarikrik na iti sintomas na. Ay, maawat ako ni Kumari Petrano kasta. Aniya lakit din na ita menopause. Aya. Bakit? Anya ti pangrabyan ita? Bakit? Apa adi kagsaw? Nagbalin ka din nga umail. Ay na. Anya kato'y bakit kun ayaan nagsungit? Bakit? Hapay ngay alay-layatan nakmatan iti karate. Ay! Agdamag ka pa'y talaga karatyan kan. Ay, nagungat kamatin. Awan ti agdamag-damag. Nalawag. Ay, uwan bakit? Sana kung agdamagpaikan ka. Ingkaglutaw. Siyak di baon mo amapan aglutaw. Ay, nabambanugak anagaradaw. Kasangsang patkulae. Wanain. Awanan ti adu asaw. Mapana ko naglutaw. Ay, apay mat ka nakastoy ti asawak. Ay na, ay Diyos kao. Tatang, ayan ni Nanang. Apay, awan di ta sa alas. Awan mo. Ay, nakaida silid may. Agin ina na. Nasaya at mat no kasta. Ay, anya ngay day tayo gemaw. Pangikarga ak iti sidaan umay ko daw atin. Anya, umay ka manan dumawat iti sidain. Nadamag ko ngamin ang nagparti ka iti manok, Tatang. Pati day ta, madamag mo pa'y. Una, Tatang. Siyak pa'y mati ko na. Ay, ang angarak pa ito'y karnit manawk. Nakulbet nga main. Mayat day, Tang. Sige, Tatang. Kargaan mo day ito'y plastic nga intugot ko. Tagawid akon. Diyan lasag ti ikabil mo, ha? Ha? Ay birukan ni nanang mau. Napay ngamin nga ibagam nga, eh. Sige, kunsing siya yung mutlaang no saan adumakal dagiti apo ko yung tasidaan laang kat ihimot yung pay. Ay, kasi damat nga agpaisaw. Mala, yawat mo kanyak dahil ta pangikargaan, takarga akaw. O sige nga ro, Tatang. Darasam, sakbay nga umay ni Nanang. Ay na, ay nagimasin timangan. Karnit manok ko naman. Ay, banatak man da ito'y karekay. Ayun na yan. Kanakaan. Di na pa'y kitain ti kasangsangunan. Ay apay bakit? Kita umat no adda kanak dito'y penggang ko. Ay kat mangalakan na itiin na po'y kansidaim. Di nakpay amaw nga aywanan. Kasanaon no nakapsuta kaon, baybay anak kadilatan. Ay, kaya't mau tinalailo nga asawa. Ikanak iti kanak. Ay katun na,
Day talaga yam. Day ta, inapoy. Jay si daan ngay. Ay aguray ka mata. Karga akong daytoy pinggan mo iti siya daam. Na, apay ngay, aday tapayakan paragpag. Saan ka di apayak di paboritom ide? Idi dayta, saan itan? Ay, amukaw na. Itad ko kan ka, daytoy tengay. Ay, jak mangmangan no dayta tenged, titad mo asidag. Anya nga ti kayat mau. Jay dua alupaw, titad mo kanya. Dua alupaw. Apay, tulang ka? Bakit? Kuha nga main. Anya ko nga main. Di mo kod anday taunaw, taag tinagdagiti balakobak mau. Ay, kuha bakit? Imay ngamin ni April, dito'y balay. Kay, Inala na jay dua alupaw. Taipasidana ka no, kadagiti anak na. si daon lang jay sadot nga asawa na dayjay. Mamati ka man nga ipasidana kadagiti anak na. Di gulaeng ti ipasidana kadagiti anak na. Di ka ka din agong unget, bakit? Lapaw ti kayat ko asidaon. Iya dayong kanyak dagita payakas kada paragpag tanay makaung-unget akmanang. Iya dayong kuna. Unay kamutan, dangdanggam ngagsangsangit dagito'y ubeng, di mo pa'y aw-awiran mat ida. Agsasangit daya. Nabasbasa ti daya per to'y maysa, mabisin mo't day to'y maysa. Busy ak nga road. Isardeng mo man ngamin day tapa nagselselfon mo. Ay, isardang. Kakaisuna mga baba ka kaun. Day tala agge-gamester aramidam, ingkag trabaho. Agibaon ka kiting. Si kanti mapan nagtrabaho no kayat mau. Pangalaan tayo ngay, itikanan tayo inton madamdama. Kat mo si kati para diskitar. Apay adamagam kanyak. Mabain akon ama pandumawat kadagiti naganak ko iti bagas kas kada sidaan. Apay kumamabain ka. Kat naganak mo. Tapno ibagakan ka. Kanayon nga agungot ni nanang ko, tunggal mapanak dumawat ije balayda. Imposible. Kat no nagsingpat ni nanang mo. Saan itan? Nagbalinan at tigri ni nanang, tapno amom. Iso asik ka na pigpig sang pahingam nuang, mapan ka trabaho. Ay na, kumare. Isardeng mo day ta panagwalwalis mo dita arubayan yo. Agregreg mo la dagiti bulong. Panagregreg ti bulbulong ita. Ay, masiguranak nga ron maray, no narugit to'y arubayan ti balaybay. Sakit baybay aklat nga agregreg dagiti bulong iti arubayan me. Nauma ako nga gwalwalis iti inal daw. Ay, agwalisak time bagla amawat-wat day to'y likod ko anasakay. Ay, nasakit mo tanday talikod mo, mare. Talaga gayam nga di mano na, di pa nagminupos mo. Taoray na la ikatawa, kat italyaw na kadagiti aglabas at tao. Isumulagayam lumukluk magka. Wan! Amok alumuklok mga! Kat nagdadakkelang dagito'y bilbil kaw! Ay, nadlaw mo magayam, mare. Sana na masapol nga ipukawaw, tapno mangag dagiti kabaranggayan. Nagungot ka mo tan? Wan! Pudno dayta! Kano saan ka pa'y lang nga umadayo dito'y? Agpili ka, no kayat mo ang maipang-orko kan ka dayto'y walays, wano ibarsak ko kan ka. Awan niya, kayat mo aw! Nakitam tinapasamak tatang. Hun nga raw. Dagos nga imadayo jek umari ni nanang mau.
Si kaman mo ti pangtaan da abarsaken, wenno pang oren itiwalis no saan ka pumanaw adagos. Nakita mo, no kasano nga agungot ni nanang mau. Ay, wen nga ro tatang, nakaamamak gayam. Jak to pa'y agsasauuna ijay balay, tano at dalaang ti saan na magustuhan. Agkusilap adagos kat agungait. Sapay planok mat nga ro ti mapandita balayo. Tapay manahin. Kat umayak dumawat ay itibagas kan si daan. Awan manan kanan yaw. Awan nga ro tatang. Ay, pagsasawan na ka ni nanang mau. Iso nga ro day tati kabuteng ko tatang. Ay, ibaon mo day tanalaing nga asawam. Nasken amapan agtrabaho. Nay, apay, sa dino ti papanambakay. Konakan ka saan ka ngagdamag-damag nay. Ay, mas daawak tanakasukat kamay. Mapan ko bisitaan dagiti apo ka. Nabayag ajak ida nakitkitan. Mapan kay jay balay da April? Ay katuan na. Ay, katuan nasaya at mat numapan ka. At ginatang ko akin de kan tinapay. Isaw ti pasarabo kadakwada. Ay uray matgayam naungat ka. Ay nasingpat ka matgayam. Nagkunaan na ungutak ka. Nagkuna. Ay, awan bakit? Joke-joke ko laing dayjay. Si kakit di mate. Huston baby. Sumardeng kan nga agsangit. Hustunon. Pagsardang manday tanga ubing. Itay pa'y asangit-asangit. Sikat ti sumardeng nga ag-cellphone dita. Tumakder ka kitdi. Tamapan ka agbirok iti trabaho. Nagadulakid din nga mumon. Ni, adag tuk-tuk-tuk. Anya ko maita. Inkalukatanan Katsikangay. Awit ko ni baby. Unay kamutan. Manglukat lang itiri daw. Kasadot mo pa Nagmayat ti pa naggi-games ko. Ibaw nakit ding. Basol mo Apay ngamin ang mahilig ka nga agilak itiri daw. Ay, sakman lang ang ti mangilukat. Sadot ka nga talaga. Nanang? Naglaing kan si kalalakay! Nanang. Ay, si kamat gayam. Ay, Nagmayatan ti iladam dita. Ay. Daytoy asawam ti agaw awer. Awan pa'y kit di ati kanon mi nanang. Tamasadot mat amapan agtrabaho. Ingka agtrabaho! Ay, sos. Kasla maestra nga agito do. Agtumpal kan tumakder ka ditaan. Kunakan ka anaungot ni nanang ita. Ay, wun nga raw. Anya pa'y latar aramidom dita. Ay. Tumakder ka na! Ay, wun nanang. Tumakder akon. Mapana ko nagbirok iti trabaho. Ibatem data cellphone mo. Wun nanang. Bakit? Dahito iti cellphone ko. Ingkan, sakbay ama pang urna ka ni nanang. Ay, talaga mapana ko. Ay na, thank you ananang. Taymay ka. Kat inungtam nila kay ko. Naungat ka talaga. Agmenopos ka din, nanang. Ay, agtal na ka man sika. Damdamagak laang mat, Anya lakit din ni nanang ko, aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay panang tarabay. Anya laki din. Ay, buisit kon. Pir-pirgin na talaga ti aldaw ko day taam marimar. Nay, apay bakit? Agong uwit ka man ay. Talaga ama kong ungatak. Mahay bladak kadagita akaruba.
Nang runa day ta amarimar. Nagkalma ka la ka, di ba kahit? Bigbigat nga gungungit ka. Sana nasaya day ta ba kahit? Di nakman pagkalmaan, tatalaga ama di ta aramidan day ta amarimar. Anyaya tinaramid na. Agasam, binuras dan di bunga ti mangga ang nagdawa daw ijay arubayan na. Binuras dan kit mulak day tamang ka. Mala, ingkakitaan ngamin Kung nakaburasag na kita, tayo nakila ko dyan palingkay. Ay, una yun tayo, unaan da ka. Anya ti panagkunam lakay. Basitin din nabati, burasin ta, bunga ti manggata pa kay. Umanay day ta, nga ilako ta. At ado mga minji, nagdawa-dawa yarubayan da. Binuras tala kumaidin. Uy nga raw. Sana mabalinda ito ba kay? Ay talaga saan? Magibalis na mo da. Kasano ko mga gibales ita? Mang panunot ha. Manang, diyo ibusun da kita bunga ti mangga, tamang itugutak ije parlor me. Ay na, ado pa'y tinabati. Danag mun aya. Nabayagan ang kidkidawan da iti beautician ko, ang mga laki iti mangga. Tati amuda, adamula tayo ang mangga. Ay, Mula day tati kaaruba tayo. amok ngamje nagdawa daw asa nga inispreya. Tapno agbunga si ka. Sinusuubak mo't tunggal agwalisak di ta paraangan. Oh, ita, nagbunga iti nagado. Di ado ti porusenta. Maya, ti adamulan na, iti arubayan na. Ay, gayam. Kinita mo di mulam asaba? Wan katno nagbungan. Urayik laangan ang matangkanan tapurusun ta. At day luto ta bananak yung. Apay, sa dino ti papanantala kay. Nakasalikad mo databunang mo di tasikat mo. Basta sumurot ka lang ka di kanyak ba kay? Ne, dito'y mo't inaladan itinagbaetan tayo kada marimar ti sursurutan ta. Bakay, makikita mo na itaasa ba? Ne, nagado ti bunga na. Maluluundan. Ikagdagdagaray. Tamang anod na makangagking ka. Anya ti aramidam. Basta buyain. Agtalag ka kinila kay Mau. Ne, lakay, umuli ka mo't hindi taalan. Guyudak na ito'y punti sa ba? Guyudak ko na. Ala, lakay, apay aguyudam. Tapno agdawa daw mo dito'y parangan ta. Naidawa daw mo lakay. Nakasanggiran dito'y inaladan day tabunga ti dipig asaba. Bantayam, tainto numaloong. O may kwalay. Ala ang maaming. Uy na, amin. Tasmut lang yung inalada bunga ti mangga. Ang nagdawa daw, yarubayan na. Siya, pay, ti ko nada. Joanna, umay ka man dito eh. Ay, agmik-mik apang apay ayan. Basta, umay ka. Disturbo mo ti pa nagpapintas ko. Why, Nes? Kitaan day ta kaaruba ta Ni Lourdes? Saan nga agsagsagay say akaaruba ta? Kitaam ngamin Ha? Adamat kan kanan na. Mangmangan iti banana kyo. Banana kyo iyamad day ta. Tinudo. Banana kyo kung nagtumay. Adda siguro nagisursur iti banana kyo. Kat gimahan ta. Dakas ti agparparik na kanya. Anya kumatagparparik na ken ka. Jay
lakit di mula ta adipid dayjay. Ay, wen! Isunsamat day takang kananan. Ay, inka man kitaan. Mapitang, inakitaan. Manang Marimar, Anya tinakitan. awalan niya bunga timula tayo di peg. Among tinaramid na kita karuba. Indawa daw da iti arubayan da sa ba. Ininot da nga inala di bunga na. Nagibalas da. Isudan ti mangmangan iti bananak yung manang. Saanin adata? Sapay adda pa ila ijay amang mangan iti bananak yo. Kasla iranrantana nga ipakpakita ka data. At giginura tayon. Saan tayon ngagkakaruba? Agkakalaban tayon. World War and itoy. Ilingtam niyo duma sa babakay. Tabalunag ama pa nagtrabaho. Apay, di mo kayat ti bananak yo. Nauma mo na. Isulaki di nga isumot tay. Iso nga gilingta ka may. Nakita da Marimar ken Joanna mangmangan ta iti bananak yo ket lakay. Amuda nga tan na mula da asabat inalata nga inarami da banana kaya. Amuda siguro na. Into no maminsan, amudan taon na saan dang agal ala iti bunga ti saan damot amula. Sa nga bantay day tabasura nga imbeling ta dito'y inaladan da Lourdes Manang. Maangot nan turay ta. Amunan taon. Manang, kasanungan no agunget ni Lourdes. Ay, kat agungot lata ah. Sa pa'y agungunget tamat. Nga po'y tinaramid da pa ng puros di bunga ti pigamula ta. Saan la pa ng puros, Joanna? Tinakaw da, jay bunga tidipig ta. Wen, tinakaw da. Agtatakaw da kita karuba. Anya da dyan nga angot pa kay. Wal nga rod lakay. Idi pa'y kalman ama ang angot ko. Nagbangsit. Nagbangsing agpaisaw. Ni. Imado pa yung tingilang. Ay, kita man inton madamdama. No sa dino ti paggapgapon da di ang mading nga angot. Nakita nan manang. Nakita nan nagiti basura nga imbeling tayo naladan na. Kitaan taman, no? Anya ti reaksyon da. Oh, ti tayo no. Nakapanigisen. Di na mo ati pabasulan na. Kat no nagado tayo, akaruba na. Ang nakakita dito'y balay. Amunan samot at dati nagibilang. Apay ko man, numaamuan na. Kabutang mo. No kayat na, ha? Agpipinungot kami, ha? Diyak man lang kabutan. Pag tinulungan ta, ano ko ah? Ha? Ne, awan mo ni Lourdes Manang. Napansiguro na nga la iti walis a paglinis na iti basura. Ay katagmalmalamat ang aglinis. Kinaan, nagsublimot ni Lourdes. Ha? Anya da jay kuyud na? Nakasako man. Inbalang na, ijay arubayan? Ay, saan ang mapalintay tamanang? Maangot kung tibang si tinbalang na basura. Ay, saan ang mapalintay toy? Oh, apay ati magkaka. Aglalaban tayon. Umay ka manang.
Lumaban taman. Kunayo siguro, jak agibalas iti naramid niya. Hoy! Si kagayan tagibilbil lang iti basura dito ang bayan niya. Kat apay, da kayo matiim mo na anagibalang. Amok ada kayo tinagibalang iti da ito abasura dito inaladan me. Di ka man ang pagbabasol si Kalordes. Kunam lano asino ka? Wen, apay, ada pamaniknak mo? Ada kami tinagibil dito basura? Kasapulan nyo pa iti pamanaknak. Katuan, ipakitam ti pamanaknak mo. Inosente kami, ha? Asino ti agus usar iti makeup kaskada cutex? Duwana, Kan asino ti agus usar iti curler ti buok, agtagari ka na. Kuwagayam. Agpapada tayo itan nga adda na bangsit a basura anasken a malinisan. Saan yung aramiden ti banag asaan yung matakayat nga aramiden dagiti kaarubayo kada kayo. Imbag nga raw, ta saan kayo nagpinungot ba kay? Ay, dandan nga Sapay duwada, may sama nga raw. O, di ayaban ka, tapno tulungan na. Ay, dala ka ti makipimpinungot. Mangrugidan dagita akaruba amang kalaban kadata lakay. Ay, kitaglalaban tayo na nagkakaruba. Ay, kato na. Laban no laban. Ang nagriga mo no, dakap aba makaruba. Oho, isoda magayam tinangirugrugi. Rumbang kumadagita agkakaruba. Agsisinakida, saan ko mga aga-apa ba kay? Ay nalakay, jak kasapulan dagita a klase ti kaaruba. Madantumot tal daw nga, kasapulan ta dagita akaruba. Ay nalakay, apay kumaakasapulak idangay. Mala, inakaw nagtrabaho ba kay? Ay gumatang ka iti sidaan ta Anyaya tigat mo agatangag. Makasidsidaak iti sinigang akarnit baboy. Mala, iso tigatangag. Umaynak mo tulungan nga agluto tani. Bisitam dagiti sumangpat. Kunak man kayam dagluto oray pa'y may saka. Kita man kit di, no kumpleto dagiti rekado dita. Anya, Ricardo? Kasapulan ti layakan bawang. Layakan bawang. Sibuyas kan paminta adda. Ada ang awan tilaya. Anya pa ti awan. Paminta, awan man. Ha? Kasano nga rod ang makalutuak no kurang mo ti rekado? Apay ngamin nga italaang nga imbagam. Kat kunak ano kumpleto? Ay, sapay addan dagiti bisitak madamdama. Ala, ingkan gumatang iji tersena. Sapay nagadayo dagiti kantina dito eh. Ay basta, ingkan. No awan la ti bisitak. Pakpakawan ti magmagna amapan gumatang iti Ricardo. Sapay nagpudo ti panawen. Sayang, dagiti ginatgatan ko huway tining lotion. Sapay nakangingina tamat nga ron. Ay na, Joanna, mapmapan ti oras. Isupay ang maor-orasan na ita panagsasaom. At danton dagiti bisitam. Diyan kaya magmagnamapan gumatang iti Ricardo. Dita kantina. Nagadayo. Agas asok dito kusina da Lourdes wala masiguro ng luto. Makiplinastikan ako na. Mapanak dumawat iti Ricardo na. Parang at na. Di nang siguro ipungot-pungot. Magtuktukak man iti Ridaw na. Oh, naimbangal daw mo manang. Kaya't mo serbisan ka.
On natakday takulot abok mo, ken manicuren ka pa'y libre. Libre? Wen, awan ba yadam? Ikanak lang itilaya, ken pamintam ta kasapulan unay ni manang ko nga agluto iti karni, dagiti bisita. Layakan paminta? Wen, ikan na kun ta intuno Sabado, umay kaserbisan dito balayo. Jay basura ngay. Wen, pagtutungtungan tayo tuday ta abana gindon Sabado. Ikan na kun amanang, tapagrikado mi. Sige, mabiit na ang tenak mangala. Naimbag man ta nakapanawon amin dagiti bisitam, Joanna. Nagadot kinandamanang. Naimas ka nung amin tay lutom. Kat, kumpleto nga ro, direkado. Ay win gayam. Ada ka di pa nabati amakan. Kaapay, Inka manik ka ni Manang Lourdes. dayta ka aruba tayo, akalaban ta? Wen. Dayta awan babain na, nga agala iti bunga, iti saan namot amula? Wen nga ron. Ay, pakawanam! Ni Lourdes tinangtid kanyak iti Ricardo nga inusar mo nagluto. Anya, di mawat ka kankwana? Diyak kaya ti mainita na magnaamapan kumatang iti Ricardo iti kantina tan katayo. Nagngina ti way tining lotion ng susrek manang. Iso nga ikan. Ibagamaten peace offering mo. Peace offering? Ay, iba ba akong ti pride ko kadagita at tao? Inka kitin. Ani lang ti din ta pride mo. Di mo apahin di karubam. Tawan pagtarayam. No maibusan ka iti Ricardo. Agyaman ak amarimar, dito intad mo amakan. Lakay! Lakay! Umay ka! Apay aya? Kita mo, inikanak ni Marimar iti naimas amakan. Ne, ay, thank you Marimar. Ay na, basit la abanag dayta. Umay kayong tukit di alita balay tagsasango tayo nga agkakaruba amangan. Ay nahada kayo kit di ati umay, taag pa Thanksgiving kami. Kaano dayta? Taumay kami. Wen, umay kayon to. Pasensya kayon amare, di ta basuraan na iwara di ta inaladan nyo. Bayan nyo, talinisan mi day takin nila kayo. Uray da kami mat kini Joanna. Agdalos kami mat. Kat, agigidan tayon ton ang aglinis. O, anya ngay timakunam lakay. Ay kit, wen na ba? Agigidan tayon ton. O, kaano tayo arugyan taglinis? Ibagayo ate Aldaw ken oras Marimar. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kabay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Kumusta nga iti panag-apply mo iti trabaho iti abroad, Samuel lakay? Dandanin malpas ti papeles ko, presi bakit? Nasayaat nga rod no kasta, Samuel. Dakulan ti gastos ta iti panag-abroad mo. Uwan nga ro. Nalakok pa yun di talo bakak. Saan na bali lakay? Mabawi tantulat ta dagiti nagastos ta, apaman nga addakan ton ijay abroad nga agtrabaho. Adda naguni alata iti ror bakit? Adan sa matagtatakaw. Un nga agpaiso lakay. Amangan no adda agsipsipot ka data. May bit lang. Inak kita no adda tao di tarwar. Ay di kan rumrumwar, Samuel. Rabi una yan. Amangan no agtatakaw nga agpaiso da ijay. Kadangran na ka.
Nay, nyat kat katawa am Amalya. Itay ka pa nga katawa. Nagraraman. Agraraman. Asinaw ti agraraman na sasawom dita. Dadya Samuel agraraman na maka-abroad. Nyalaki din aya. Dayta manen agdilaw ti araramidang. Agasam,ag-abroad ka nun iti mabeet. Kasanaw ti panakamom iti dayta. Nangag ko pagsarsaritaan da nga agasawa iti rabeet. Nagiyabang. Ay. Tanangam dayta pa nagsasawom Amalya o. Anya ko mano agabroad ni Samuel. Anya ko matipakasik nam iti dayta. Para makita ano maka-abroad mo lang, Dadya Samuel. Anya. Agabrod ka mo't gayam, Samuel, kaanakan. Kano nga iti flight mo? Nakaamon nyo nga agabrodak ang Tijuana. Basta, adda nakaamwa ka tao nga agabrod ka. Naay, naglaingan no asino man day siya chismosa. Da kami lang ka ni Presi ti makaamo nga agabrodak ah. Kat pudno nga rod nga agabrod ka, Samuel, kaanakan. O nante, hangam, madamak pa lang agipagpag na iti papeles ko. Ay, mayat dayta na panunot mo kaanakan. Sapay la ko mga rod ta makatrabaho kan ijay abroad. Saan nyo pa lang warwaras nga agabrodak? Diyak kaya ta maamuan ti kaadwan ti panagabroad ko. Uray no saan ko nga istoryaan ka dagiti karo ba? Amudan nga agabrod ka. Anya? Wen kaanakan. Amudan amapan ka agtrabaho ijay abroad. Anya lakit din ay. Nagpartakan ti damag. Asino ngay nga taday dya chismosa wano chismoso. Naglaingin nga agsaagap iti istorya. Adda si mangput asubre, Samuel Lakay. Oh, adtoy. Kuraw mo ti asubre. Anya day toy? Lukatam ano, anya day ta asubre. Mabit lang talo katak. Ne, apay. Anya tinabasam di ta papel, Samuel. Yes! Mapanak ka no iji imbasi. Maala kong jivisak bakit? Anya? Wen! Daytoyin jinabayag ngor orayin ta. Simang putin jivisak. Agabruda kon iti kabiitan na panawan. Ay na, kablaawan ka, Samuel Lakay. Adda naguni ang latay terwar bakit? Unngag paiso. Adda nga tatao di tarwar. Mabit lang. Inakitain no adda tao iti terwar. Ay sumardeng ka mga katawa Amalya. Nagalasti lang am o. Magkumaano na po daw dayta ko. Nakangingisi mo. Nita, Anay ikaw. Aping agsipat ka kay o. uray nang isit tigugot ko tanapintasak ma at Friday. Nagalas. Tay, Tidila ti chismosa ah. Kasla dila ti pusa o. nita, Anay ko manay. Unay mo dato yun. Sipat to. Nagsakitan ti pingping ka o. anyat makikitaam kanyak, pusa. Wah. No comment oh. No comment. Sinalbag ka lalaki. Idilig na kinin ni pusa. Anyat kat katawa maya. Dadya Samuel at agraraman. Apay manin ni Samuel akaro ba? Simbangpot ka no kay din dya bisa nang agtrabaho ija abroad. Kasano ti panakamom iti daytangay. Nangag ko'y dilim mabasak ija balay da. Ay, una yan. Naglaingin ti radaramaw. Mangag mo amin asaritaan ti karo ba? Kas kalaglap-lapayag nga asaw. Oh. Nita, Anay ko manay. Nagsakitan ti robak. Oh. maminsan pa nga idilig na kiti ayop. Saan lasipat ti maramanam kanyak? No dikat left and right akong tar. Anya? Naalam ka no matan jay bisa mamapanagtrabaho ija abroad Samuel Barawk. Nakaamo nyo naalak di visak, Uncle Berting? Naamuak ka na giti kaaruba Barawk. Naay, nagpartakan ti damag. Dua kami lang kini Presi ang makaamo nga dan visak ngagtrabaho. Day tamot ti na ipalapayag kanyak Barawk. Kahit asawan day ta, dandanikan mapan ija abroad. Ay, maulawak at talaga, Uncle. Ay, maulawak. Ha? Kasano nga din nakaamo ang naala kong ti visak? Kit awan mo't nang ibagaan may. Ay, karkar na dati ang mapaspasama ka. Mas dawak at talagan bakit? Anyat pakas da awam, Samuel Lakay. Dua talaga makaamo nga dan visak nga agtrabaho di abroad. Ang gamapay ngay. Amumot din lagi ti kaaruba tayo. Asimang putin di visak. Anya? Asino nga, tagi warwaras iti day ta damag.
Nakaskas daaw nga agpayso. Awan met tinang istoryaan taan na alam mo, Jevisam. Naglaingan no sino man day dya chismosa. Kat, kaano ka amapan gumatang iti plane ticket mo? Ay, agsapulak pa lang itinala ka a plane ticket. Sana balay. Ta saan mo't nga gap-apura di employer ko di abroad. Ha? Adda manin naguni alata igerwar sa malakay. Bayam, amangan mo aso lang day tang umararubayan. Ay, ang bagay lo. Bagtay. Asino ti bagtet? Sika, kung manatawa ka man ng may isa. Anay ka? Pwede nanog mo ti matangay. Napistitsan ti bukal-bukal ti matak. Oh, yung unay mo dati, nagsakit. Oh, Pisang, tupay tarupam. Bagtit ko nam kakanyakaw. kasano? Tay ka pa ako manatawa. Kat katawak dagiti agasawa nga agraraman. Sino nga gasawa sasawom nita? Asino pa'y kuma? Da presi kan Samuel Kita pa katawa midangay. Ay na, agraraman na talaga dagiti nga agasawa. Anya kumangay ti igatang da iti plane ticket da. Ha? Potom da ito nga imbagakan ka, Friday. Sana matuloy ti panag-abroad ni Samuel. Tawang kwartada. Aday ta ka man ng aginlalay nga kunak. Apay nga minapakibibiyang ang idaya. Nagdagsentiri nam kadakwada nga gasawa. Pangas daki, di Wino, umapal ka kadakwada. Ay, tukak! Apay ko mga palakida ka napimpintas pa ti biyagtang misuda. Anya? Ada nagdakala TV ta. Ada 2 doors RF ta. Ada washing machine ta. Ada pa'y oven toaster ta. Ada pa'y microwave ta. Ada pa'y shower ta. Aircon lang ang tawan diti balay ta. Naay. Saan lang ada kita tadda diti balay? Anya pa ngay? Naka-tiles ti balay tayo. Ti banyaw kan lababo ta. Aminun. Anya? Original pa ti chinelas ko. Nya laki din na ya. Iraman na pa di chinilas na. Katalaga, mate. Iso di mo ibagbaga nga umapalak. Taado ti arwatan kan kagawaan ta diti balay. Original agraman underwear. Anya? Oh, kumusta nga Samuel lakay? Adda nakitam analaka a plane ticket? Ay, nagninalakit din ay ti plane ticket bakit? Iswa sa anak ang nagpabok. Kurang di kwartak. Ay, parikot nga agpaiso day talakay. Pagutangan tayo iti kwarta. Tapno magatang ko di plane ticket. Naalak nga agpaison di visa. Ngamawan pa mo plane ticket ko. Awan met nga rod amok apagutangan ta iti kwarta lakay. Anya nga tano. Ay sinalbag. Adamanin naguni alata ijerwar bakit? Wan nga agpaiso. Anya nga taday jay. Ay nakitay. Ang mga nuad na tao nga umar-arubayan. Ay, piman mat. Piman na talaga. Ay una yan. Lumawat abot tagong mo no agkatawa ka. O. Apay ka di man na ya. Agin na abroad. Awa magayam kwartada. Anya laki din ni Amalia. Dahil taman ng ting kasipsiputan. Anya kumangit ibibiyang mo kadakwada. Ay, di nakman pakibibiyangan. Nakapangpangas na dya, Samuel. Adan visak. Ngamawang pa'y plane ticket ka. Kung kunanaki din. Kasano ti pan nakamumiti day tangan? Nangag ko nga imbaga ni Samuel. Agraraman na dya tao. Kay, kaano nga iti flight mo, Samuel Barawk? Eko. Anya lakit din ay. Apay ka anakan. Kasla masiksikuran ka. Tunggal adda masabat ko. Damaganda no kaano ti flight ko. Anya? Kinujak pa nakagatang iti plane ticket ko tanagmina. Ay, kunakman no napan ka imutang iti paggatang mo iti ticket mo ka anakan. Nakaamuan nyo ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket ko. Adda nakaamuak, amapan ka kano umutang iti paggatang mo iti ticket mo. Anya? Impagarob ko mo na nakagatang kan iti plane ticket mo ka anakan. Naglaingan no asino day dya chismosa. Kasano ti pan nakamuna ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket. Maulawa ka presi bakit? Ay na maulawa ka talagan. Ay sus, ingkang pa-check up iti doktor lakay. Ang mga no high blood ka. Sana day tati pakulawak. Anya nga rod lakay. Kasano nga mo dagiti karuba ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket. Ha? Kasano nga ang muda day ta? Katdwa tamot lang ang nagsarita. Una nga rod.
Ay, mas dawa ka talagan. Aguray ka. Wan, husto. Mayat dayto ana panunot ko lakay. Anya day ta na panunot mo bakit? No sa anak ngagbidot, tao di umar-arubayan dito'y balay, saan kat nga aso. Anya? Agsagana itadayjay at chismosa no asino man. Sigurado a pagbabawyan na ti umarubayan dito'y balay. Si bakit? Addan paggatang ko iti plane ticket. Pinautangan na kajibak na nga kabagyak. Nasaya at nga no kas talakay, makapan ka ni abroad. Wen bakit? Inton bigat mitla... Adda manin naguni alata ijerwa. Di ka unay agsasaw. Adda nakasagana a palabog itiruar. Sigurado. Anay ko nagsakit. Makita? Sige, umay ka lakay. Inta kitaan no asino day dyan. Ay, sinalbag ka, Amalia. Si kaamot gayam ti umar-arubayan dito'y balay. Agnakam ka itan at chismosa. Inggagarak tinangikabil itinagadualan sa iti arubayan. Tapno mapalabugan ka. Pagkawanan nak Samuel. Kastamot kan ka, presi. Ay, agnakam kaitan. Chismosa. Day tati maganap mo. Pagkawanan na ko na. Diya ko nululitan tinaramid ko. Ipanda ko ni hospital. Tapos sana ka matitanong. Sapay aglat-lati tilan sana badgakak. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay! Mangmangan ka manan, Joel? Di ka ka di mababsaw? Isulat ar-arami idamaon. Mabisingin na nga di mga anak tatang. Ay sinalbag ka. Nagdadakkelan tilingat mo amang mangan. Nagasang amin ti silay. Gusto magkalingat anak. Nagimas ti bakan ng runano at da silay. Dayta ati manugang sa lagling et no mangan. Anya laki ni tatak. Mangang kayo mo't ano kaya yo. Nagpada tayo ngagling ay. Si kalaing ti mangan. Saan nag-akasken ka asarabusam? Anya. Talaga saan kayong agkinaawatan kinikatuganga pari Joel? Uwin pare pitaw. Saklantan ti makit-kita na. Sipsiputan namin agaraw ko. Anya? Imbaga na pa sa laglingat ng mga anak. Dahita ti manugang. Sa laglingat ng mga kung kuna nakiding. Imbaga na pa iti kasta pari Joel? Uy, ay nagalas adenggan. Makapasakit iti lapayag. Balsamot ni katuganga pari Joel. Isublimot lakin kuanan no anya timbaga na. Anya? Kasanungay dayta paray. Kastoy matibagam ken kuana. Dayta akatugangan sala bumangon numangan. Kunam mata, tapno makabalis ka. Ungang paiso niya. Mayat dayta na panuno mo, pare pitaw. Dayta matibagam ken kuana, tapno patas kayo, pare Joel. Ay, kwa, kasano numakapungtot ke danugan na ngay. Yan ang problema, pare Joel. Amangan maglaban kayo lang. Sa dinaw tayan ti asawa, Marisa. Awan dito'y balay, tatang. Apay aya. Ibaon ko kumamapan gumatang iti chinilas ka. Anya? Ibagam tuman ken kuana daytano sumagbait. Ay, masadutak nga may niya agudong ita. Tatang, ibagak to. Ibagam nga ibagaken kuana dayta, Risa. Nginat-ngat nga minti aso niya chinilas ka. Inaramid na mata na pulutan. Anya lakit din ni tatang. Mapulutan ayamot ti tsinelas. Pinulutan nga ron ti asaw. Isuan na dadahilan niya chinilas ka. Nabartag ka mat anagawid. Sapay sapsapulan na ka ni tatang. Anya ti baga na ya. Apay sapsapulan na. Ibaon na kaamapan ija ili. Kat igatangam iti tsinelas na. Tokak! Anya tukak? Jakto pa'y makagatang iti chinilas ko. Isuki din ti mapang ko'y gatangan. Ramasakan amag na. Ay, tanangam ti agsasao.
Ang mga numangag na ka ni tatang. Kabusor na kanto manen. Naglay nga gibaon. Abay, di nakabayalan timag na mapanggumatang. Hindi mo pigsahan ti agsao. Mapankalatan tapno awan riri, Joel. Tuwinting pagatag mo, chinilas mo, tatang. Mudtoy. Gibayad na nga eh. Anya bayad na sa asawam, Joel. Kwartak tinggatang ko'y tilita chinilas. Ilistampay laeng. Anya tilistak. Ilistampay laeng nga utang kao. Anya. Apay, tirsina anas kin nga ilistak. Bayadan nyo kayo din taniawang kwartak. Awan pa'y kwarta kapag bayad ka. Iso nga utang pay laeng. Naspak. Naglay nga, dilaw ti amam no mga anak. Kita man ti aramid na. Kariring na pailang ka, aldaway. Di mo latan ikaskaso ni tatang. Ay, di man eh. Nakatugaw iti lamisahan. Sigurado ang mga nain. Nagrawo mo nga raw. Day tangiwat mo, Joel. Ang mga numangag na ka. Makapasahar mo dagiti ibagbaga na kanyak. Ngam iso mo nga raw ti adama di nga ugali na. Joel. Nulabsun ti agsao. Iso ti sadot. Saan kita siya? Tapno adamat sir-serbi manay kamkamang. Ilutem tinasakit asakak. Anya? Ay, hindi kag reklamaw. Basit laeng dayta pangibabaw na kin ka. Saan anadagsen na trabaho? Wanang emjak mo ti aghilot, tatang. Amom, naglaka. Adto yan ti sakak anasakit. Saka ka di dayta, tatang? Wen, sakak dayta. Apay aya. Kunak no napuoran abagas ti kamutay. Nagnisit kin kaururat. Ay. Uyawam ka di ti sakak, Joel? Ay saan? Nakyot ti sakayaw, tatang. Ay naaw-awatam latan ni tatang Joel. Di mo tutupan talakayan. Nagjakla katugangan, dinisnog kaon. Anya? Ibagbaga na kang awan, sir-serbi ka na kamkamang. Agpada kayon iti ugali ka ni tatang no tutupam. Iso abaybay amon. Ang mga no agkabaw pa yan. Ay, diya kung makaano, Risa. Pasit langan, ay madisnog kung tila kay anak bangsit ti saka na. Anya? Makasinsida iti ikan. Igatangan nakman kiti ijay ilay. Sikan ti mapantatang. Sikan. Sikan ko nakmait. Ibaon na kidin ang katugangam. Nangalaam tilaing mau, salbag ka. Di kay nga rod agunget katugangan. Katugangan kun ko ng matlatan kanyak. Tatang ko ng mata. Wanayin katogs. Anya agkatog sa sasawam. Bagtit ka. Ambagil ka. Agkakanat na kiti bagbagam. Sa anak abagtit, tatang. Sikat ibagtit. Ay, sorry. Ay na, nailawan ko mo ngayon baga. Sinalbag ka. Bagtit ko ng kanyak, Joel. Nagsuri akmutin. Nailawan ko la na ibalikas ti bagtit, tatang. Pakawanendak ka din. Diya may gagara nga imbaga na diyay. Saan kayo abagtit? Ay. Nakamisuot ka mat nga umay gumatang itiikan, Joel. Kasano? Naglaing nga gibaon ni katugangan. Kabailan naman ti agudong. Maawatam latan, talakayan ni katugangam, Joel. Diyak la makaawat, Lili. Imbag sukatan na ko ba mo ti kwarta paggatang ko itiikan? Saan mo it? Anya? Siyak magkaroon ti paborito na nga ibabaon. Salbag ka na dyan, laklakayanan. Di mo sawan ti kastay ti katugangam, Joel. Respetum lata. Katugangan is katugangan. Kunada nga road. Sakit ti ulok na dyan, lakay. Ay kat ano sama? Tana ikamkamang kakit nga road, Joel. Itad mong ti ikan agat-gatang, tagawid akong Lili. Mabait lang nga raw. Tamangi kilo iti ikan akayat mo. Tuwin ti pagatang yung ikan, tatang. Nasaya at launa ay baraw. Anyang arti aramidak iti ikan, tatang. Ay ket, inka ituno Kartagam, tanay, mabisina kaon. Anya laki din ni tatang.
Siya pa iti pagtunuan na. Huwen, tapno damat sirsirbi man ay kamkamang. Anya, ibagayo manan kanyak day ta. Anya nga ron ti kayat mo nga ibagak. Day tamot la brief mo ting kamkamang mo kada kami a pamilya. Anya. May kamot dito'y balay, Joel, anak ka. Apay aya. Umayak ag-relax na nang. Kayat ko dito'y balayo ta na ulimat. Saan adito iti pagrelaksam? Ijay kampusan to ti papanam, tanaul ulima. Anya, papanandak iti kampusan tao? Una, tapris ko ti angin ijay. Makarelax ka na imbag akaduam dagiti natay. May saka mo nanang. Imbis amalag-anan ti barukong ko. Anyat pagparpari ko, tamaya anak ka. Ti awanan bayin akatugangak. Sakit din ti paglutun na iti kanin na. Ningay ko marisa nga anak na ti paglutun na. Kumana nang. No kabusbusor na ka na ikamkamang. Kabusbusor kumot anak ay kamanga ka. Anya? Kita ti katugangak paray. Nagalas ti itsura na anak katurog iti indayon. Nakanganga matamat maturog. Anya nga tanong, pisukak iti aluti tingiwat na anak nga nga. Anya, matayin ano aramidem dayta, maltutan. Ay, agbalin asairo ti panunot kaw no makikitak ni katugangak paray. Agtubo ti sarak. Bye-bye amlata, pare Joel. May mayat no nakaturog ni katugangam. Tapno di nariribukan ti biyag mo. Sa bagay may tama ka, pare Pitong. Sidak day ta tatang. Nagkuna, sidak day ta. Kukwak day ta. Saan mo kukwa? Disnugan kan tupay. Kukwak day ta kimaul tinitib amanaw. Kukwak ata siya tinagpartay. Si kang agpaisaw tinagpartay. Ngam, siyak may ti akin kukway ti manaw. Anya? Day ta karay kay ti manaw ti kukwam. Ay manjak. Day tulangin lupo ti kukwak. Kukwak pa day ta lupo ti manaw. Day tulangin payak ti kukwak. Kukwak pa day ta. Day barukong ti kukwak. Kukwak pa day ta barukong ti manaw. Day nga rodin duri ti manok ti kukwak. Kukwak pa day ta duri ti manaw. Anya? Kukwak yung mga lamin ng tatang. Anya nga ti kukwak. Day ta sipit ti manok ti kukwam. Anya? Ay, biyag ayay. Nagatidogan day ta sinaay mo, Joel? Nagriga ti makisama ka ni tatang mo, Risa. Ano samlatan ni tatang, Joel? Lakayon, di mo tutupan ko nakmanon. Kasano ajak tutupan kat naglaing ama ki apa. Ay, ate mo pa hindi aso kan pusang agapa. Di mo latan ikaskaso dagiti ibagbaga na, lakay. No saan la basol ti dumisnog iti katugangan, dinisnog kon. Saan man aday ta ti ibagbagam, Joel? Taltalo tayo lang arudan dito balay. Aglablabusin ni tatang mo. Ala, palabsam latan dagiti ibagbaga na kan ka. Rabi di ka pala maturog, Joel. Ay, ada kumamot maihandak no kasangay ko, bakit? Talo lang aldawon ti palabsay, birthday kon. Awang pa'y kwarta mo tapaggatang ko iti handa. Ay kat, saan kan nga agsagana Uri basit la ko masagana. Pansit no iso. Nairanamot nga ron nga awan kwartata. Uwan nga ron bakit? Kanayon analiday ti kasangay ko tawan pa'y maihanda. Nagkana sa tiboy buyalat. Aksyon ko naman. Apay ngayon ni Deputy TV tatang, nagmayat ti bubuyak. Sapay madama ti bakbakan. At daya pagbayad mo iti kuryente. Day talag buy-buyat aramidam, laglag. Anya? Inawagan dak iti laglag. Wen, apay, at reklamam, ha? Ay, natatang. Ang mga numadisnog kan iti day tagar aramidam. Kagurgura kan alakay. Di kan kasarsarita. O di salang. Di uray di ka makikita. Tumukno sa dilangit ti gurakin ka. Risa, bakit? Nagadumot asagana ti adda iti lamisaan. Wen lakay, kasangay mo itang aldaw. Saan ka day? Wen, Risa.
kasangay ko ngagpaisaw. Nangalang may itiin handam. Ni tatang, iso tinaghanda para ken ka. Anya, ni tatang ti naghanda para kanya. Kunam. Wala kay. Naawatan ni tatang, jay pensyon na. Anya, ay. Iso nga agyaman ka ni tatang. Ta iso amin tinaggastos ka dagito'y asagana. Nay, simbangpet kamit gaya man. Joel, Barok. Uwan tatang. Ay, agyaman na ka. Nagsingpot ka gayam. I love you, mwah. Di nakagkal ah. Jak lang amin yung pagarong mo isaganaan dak. Ay, agyaman na klaw na tatang. Ay na, pakawanan da, kung anyaman dagiti madingay nararamid ka. Ay, di mon panunutin da ita, Joel. Ingkakit din ayaban dagiti kakaaruba. Tapno, anda kadwa tayo amang ibaos kadagiti makmakan nga da iti labisaan. Uwan tatang, agyaman nakmanain. Ay na, pat ganda mo gayam amanugang yaw. Nagkamaliak iti panangipapan. Nakasingsingput kay gayam. Ala papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag nga intay pinauluan. Dagiti agkatugangan, dito'y drama tayo, Anya Laki Din.